الفاتحة. الحمد لله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، أما بعد. Wahdaniyat artinya sadatnya, sasifatnya, saparbuatannya. Tuhan yang kita tuhankan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kita yakini hanya Allah yang membari bakas dari tiada kepada ada, daripada ada kepada tiada. Tiga, kita yakin bahwa hanya Allah yang memiliki akan segala apapun yang ada di langit dan di bumi, serta apapun yang terkandung di dalam keduanya. Itulah Allah Tuhan yang kita tuhankan, yang apabila beriktikad seseorang bukan Allah sebagai Tuhan, syiriklah hukumnya. Atau dia beriktikad lain daripada Allah ada yang memberi bekas, maka syiriklah orang itu. Atau ada yang beriktikad yang lain dari Allah memiliki, sama dengan seperti Allah memiliki, pun adalah syirik adanya. Maka wajib kita mentauhidkan Allah. Barang siapa yakin dan mengiktikadkan seperti itu, maka orang itu beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Didasari oleh keyakinan bahwa hanya Allah yang memiliki, hanya Allah yang bisa menolong, maka apapun urusan, datanglah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di siang ataupun di malam hari. Setelah kita datang dan ngomong kepada Allah, "Ya Allah, ulun ada urusan, ulun ada masalah." Allah menjawab, "Wahai hambaku, kau benar sudah datang dan meminta kepadaku, tapi tolong hargai makhlukku." Allah menyuruh. Yang menyuruh datang kepada makhluk adalah Allah. Maka orang yang mengamalkan tawassul adalah puncak dari kehambaannya kepada Allah. Puncak. Kenapa jadi dikatakan puncak? Karena dia maasi. Orang jadi hamba maasi. Beda dengan iblis. Iblis disuruh menghargai Nabi Adam, protes. Seandainya kita mengarasi misalnya, "Tuhan, ulun garing, ulun datang lawan pian, tolong sembuhakan. Karena ulun yakin hanya pian yang bisa menyembuhkan kesehatan ulun." Apa kata Allah? "Bujur, ikam datang sudah kepadaku. Ikam meminta kesehatan lawan aku. Cuma hargai doktor nang kuulah sebagai makhlukku. Datangi sana." Itu yang disebut tawassul. Nah, maasi kepada Allah, mendatangi doktor, menghargai doktor, puncak dari ubudiyah. Seandainya kita ngomong, "Tuhan, ulun kada handak. Logika aja, Tuhan. Maka pian nang maulah. Dari garing, hilang garing, menyembuhakan ulun tu pian. Ulun ni jangan dites-tes, Tuhan ai. Ulun lawan pian ja. Ulun kada handak lawan nang lain. Ulun pokoknya pian toh segala-galanya. Ulun yakin hanya pian yang menyembuhkan ulun." "Bujur ai, bungul ai," jar Tuhan. "Nang menyembuhakan tu unda. Tapi undalah nang juuk-juuk datang memeriksa nyawa. Undalah nang juuk-juuk meurut nyawa. Undalah nang juuk-juuk menyuntik nyawa? Kada. Unda beolah makhluk. Ngarannya majohor unda. Ngarannya unda betampai dan betajalli di makhluk situ. Haragai, gitu kan. Maka barang siapa maharagai, malaksanakan perintah Allah, maharagai lawan dokter tadi, ngarannya orang itu maamalakan puncak dari kehambaannya sebagai hambanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Datang ke dokter. Kenapa? Disuruh. Haragai ja Tuhan. Assalamualaikum, salam, masuk jar dokter. Apa keluhan, jar nang dokter nih. Nang datang nih halabiu jua. Maka situ dokter. Kada usah betakun lagi. Mun situ dokter, bapa betakun? Nah itu pang jar dokter, kayapa unda handak tahu keluhan. Nyawa dulu bekesah bungul ai. Ini nah, kepala pina taputar-putar. Anu, tahu kenapakah? Oh, jar dokter. Ini nah, obatnya. Lalu dijulung dokter obat ahlinya. Nah, nang memberi kepintaran dokter tuh siapa? Allah. Nang dokter tuh jadi mau siapa meolahakan? Allah. Nang jadi dokter tuh menulis nah resep di atas kertas, nang jadi kawa menulis tuh hasilnya tuh siapa meolahakan? Allah. Pas kalau Allah nyuruh datang ke situ. Paham kita bepander lawan dokter, coba bepander lawan Tuhan, ayu ikam nganga-nganga. Kawa lah ikam bepander lawan Tuhan? Kada kawa. Tapi bepander lawan dokter seperti melihat spion. Walaupun ikam mencengangi spion, tapi ikam melihat dalam spion itu siapa. Jelaskah? Pahamkah? Kelihatan di dokter tuh Allah Ta'ala. Bukan Allah betempat di dokter. Bukan Allah belukup di dokter. Sama acil dalam spion. Kalau pang acil masuk spion, kada. Hancur spion. Kada. Kelihatan acil dalam spion. Kelihatan Allah di dalam dokter. Bukan Allah belukup dalam dokter. Kada. Bukan Allah itu iya dokter. Kada. Cuma kelihatan. Paham kah? Maharagai lawan dokter. Tukang urut, ya Tuhan datangi. Padahal ke Silahu datang lawan Tuhan. Tuhan, ulun ke Silahu, ulun yakin pian haja nang menyembuhakan karena ulun sudah belajar wahdaniyat. Wah. Bujur ja Tuhan nyawa datang wadah unda, cuma unda minta haragai, tolong datangi tukang urut, haragai itu makhluk unda, di situ unda betampai. Kelihatan unda di situ. Lalu datang ke paman urut. Syiriklah? Kada. Mendatangi paman urut tu nah kada syirik. Kenapa? Disuruh. Kada karena menuhankan, kada, karena disuruh, bukan karena menganggap sidin Tuhan, kada. Lalu datang. Amunnya sambuh, siapa yang nyembuhakan? Kada berubah keyakinan kita, hanya Allah. Cuma haragai tukang urut. Ini ngarannya wasilah. Ini ngarannya wasithah, perantara. Nah, maharagai tukang urut, satu, datangi. Dua, amun sidin maurutakan tuntung, haragai nang kadua, makasih paman lah. Tu maharagai ngarannya, disuruh Tuhan. Nomor tiga, julungi amplop. Baisi amplopnya. Iya kah? Maharagai ngarannya. Nah, paham kah? Bahkan siapa menjulung amplop ke tukang urut, sebelum tukang urut menerima, Allah lah menerima amplop itu. Kan paham tu ikam sudah tak? Sifat 20 belajar pang sudah. Iih, hafal, kada mulai wujud lagi, mulai belakang hafal. Ayo, bubuhan ikam ni lihai-lihai. Ada gagampangan pang bapicim gin kadap. Jelas? Paham? Nah, Lalu tongkat tuh sama aja, tapi tongkat Nabi Musa lain. Lain, bisa membelah napa? Laut. Lain. Hajar batu seberataan sama aja, tapi Hajarul Aswad lain. Tuhan minta haragai, cium ja Tuhan Hajarul Aswad. Nah, lain. Kada kawa disamakan pang anu komik lawan Quran. Hah? Komik buku jua, Quran buku jua, tapi haragai Quran ja Tuhan. Di situ ada kalam unda, itu makhluk bujur, tapi unda minta haragai. Nah, maharagai makhluk inilah ghayatul ubudiyah, puncak dari maasi. Mun pakai logika ikam kada maasi. Bapak datang ke dokter, munnya dokter kada bisa menyembuhakan jua. Bapak datang ke tukang urut, mun tukang urut kada bisa menyembuhakan jua, belajar pang sifat 20 sudah. Yakin hanya Allah yang bisa menyembuhkan. Bapak datang ke tukang urut, protes ikam lawan Tuhan. Sekalinya itu di situ kita batamu jawaban nang kita cari. Tapi kada manuhanakan, kada memadahkan Tuhan ada di situ. Han, dimapa lagi mudahan paham. Ini nang anum-anuman ni, nang sekolah-sekolah ni kam bujuran tuh mun sudah agama masuk, pintar pulang, masya Allah. Ih, kadada kisah, muha biar bungas. Kada apa-apa juanya, kaitu-kaitu jua muha tuh. Muha tuh bungas tahulah ikam karena membanding ke bawah aja. Bujuran tuh. Ini nala bungas karena membanding ke bawah. Coba banding ke atas, kada bungas lagi. Hilang bungasnya. Jadi bungas tuh kadada. Bujuran. Bujuran. Han, dimapa lagi? Nah. Lalu Allah pun menyembunyikan wali-walinya di dalam makhluknya. Haragai makhluk Allah Ta'ala. Jadi masing-masing ada nang bisa beurutan, ada nang bisa besuntikan, ada nang bisa anu becabut angin. Itu semenyaan Allah tu nang betampai. Walau ini makhluk. Bilanya datang ke tukang cabut angin, dicabutakannya, nampak banar kalihatan Allah Ta'ala di situ. Mudahan paham. Nah, maulah ikam misalnya masuk angin, datang ke Allah Ta'ala, "Tuhan, di mana pian?" "Kenapa gerang, Tuhan?" "Masuk angin." "Cabutakan am." Bungulnya ja Tuhan. Nyawa kada kawa datang wadah unda, unda kada mungkin kawa wadah nyawa karena unda mukhalafatuhu ta'ala lil. Nah, mbah pang haragai tukang cabut angin ja Tuhan. Di situ nyawa bila ke sana datang tatamu unda, tadapat lawan unda. Lalu datang ai, "Siapa Tuhan orangnya?" Nah, ini nih cacarian nih ja Tuhan. Kita kada tahu. Lalu betakun-betakun, "Oh, si anu jar bisa mencabut angin." Wah, cabutnya seberataan anginnya, kada beangin lagi awak kita tuh. Habis bihinak, kada kawa jua lagi, mati. Nah, tu nang tukang cabut angin. Di situ nang kawa mencabut angin Allah, nang kawa menyembuhkan penyakit Allah, yang kawa menghilangkan kesilahu Allah, yang kawa meurusakan segala masalah Allah. Cuma Allahnya punya makhluk yang Allah di situ minta haragai. Siapa maharagai makhluk sama maharagai Allah. Siapa berterima kasih lawan makhluk sama berterima kasih lawan Allah. Siapa mentaati makhluk asal itu syariat sama mentaati Allah. Man ata'ar rasul faqad ata'a Allah. Mudahan paham. Nah, jadi paham sudah ikam, jangan takutan lagi datang ke kuburan Habib Basirih. "Assalamualaikum, ya Habib Basirih." Nah, "Waalaikumsalam," jar sidin. Ikam benar ya kada dangar. Orang wali-wali hidup, jangan wali, wala aja hidup dalam kubur. Nah, lalu, "Beb, ulun Beb ai ada urusan." "Apa?" jar Beb. "Ini nah bedatang tapi terima urang." Muhanya udah bungas di situ. Misalnya nih lah. Artinya napa tah? Artinya napa? Minta ke Habib ini maharagai, bukan minta lawan makhluk itu menuhanakan, kada. Sidin adalah makhluk pilihan yang diharagai, datang ke sidin. Kada gegampangan. Hah? Ampun laut Nabi Khidir kada kawa. Ya Allah, itu sudah hak. Nang mau urus hujan siapa malaikatnya? Hah? Mikael Gorbacok. Mikael. Namun di balik Mikael ya Allah jua nang nampak, bujur kada? Nah, tukang cabut roh siapa? Azrail. Nah, ada kalau makhluknya ya Allah. Tapi di balik Azrail nampak siapa? Ya Allah jua. Cuma ini penyerasian mencabut roh tu mun harus ada makhluk, bukan Tuhan begantung lawan makhluk. Kada kawa ai Tuhan mencabut langsung, tapi itulah sistem prosedur yang dikehendaki oleh Allah. Nah, tukang bagi rezeki siapa? Mikael. Tukang tiup trompet siapa? Nah, untung kada umpat betahun baru sidin. Eh, jaka tidak ikam sungsung kiamat. Nah, jelas kah? Paham kah? Nah, kita kada tahu nih, nah, di awak masing-masing ni ada tajalli Allah. Ada kelebihan masing-masing. Ada nang bila sidin ini memirik acan nyaman, bila nang ini kada nyaman, aneh jua. Padahal apa nih, perawitnya sama, acannya sama, wadahnya sama, tapi bila sidin nang memirik, ya Allah, sampai nang makan betakun, adakah lagi jar? Kenapa garang jar nang kawal? Buang bungulai jar. Padas banar. Nah, ada nang lain menurut an lain juanya, lain tangan, lain urangnya. Bujur kalo? Nah, ih. Ya. Nah, bahari tah urang minta wapak lawan Habib Saleh Tanggul. Datang urang ni bejualan enggak kada tapi payu, bejualan enggak kada tapi payu, minta ai wapak, ditulis sidin, gulung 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 simpani, pamayuan bejualan, aneh jua. Ih, datang pulang sikung, berapa tahun sudah kawin kada beranak nang bini. Kada mau betianan, jauh lalu beranak, betianan ja kada. Datang wadah Habib Saleh Tanggul, diulah sidin wapak set, mau betianan lawan beranak. Nang behuma datang jua kada tapi penghasilan nih bekebun, datang jua minta wapak jua, sakalinya berhasil. Penasaran betiga nih bepepatuhan urangnya. Nang pedagang, tukang anu beranak tadi lawan tukang kebun tadi patuh nih. Kita buka pang wapak Habib Saleh ni apa? Bimbai buka. Tulisannya mudahan selamat, itu aja. Tulisan wapak itu mudahan selamat. Coba ikam menulis. Nya tangannya lain. Tuhan betampai di tangan Habib Saleh Tanggul, apa nang ditulis sidin jadi, apa nang ditunjuk sidin jadi, itu tangan Habib Saleh. Nah, ya kalo? Tangan kita tunjuk, tunjuknya nih hilang. Mengganggu banar lindung ini jurang catuk urang lawan parang. Nah, bukti Allah hidup tah. Ha, bukti Allah hidup. Tuh di Surabaya sembilan ikung ngaran Mbak Saleh. Tuh karamat ngarannya, khodamnya Sunan Ampel. Ya. Tuh Mbak Saleh bertahan asli loh. Kada ada duplikatnya nih tuh. Mbak Saleh kesembilannya. Nang mana nang asli jar? Asli bertahan. Kanapa? Inya Allah nang kuasa. Ai, nang seikung ni Allah jua nang kuasa. Pang kedua Allah jua. Pang ketiga Allah jua. Apa nang diraguakan? Nang diraguakan apa? Ni jaka ikam nih lah mati, hidup pulang bahasa Tuhan kuasa, cuma indah maubah muha ikam nih anu nang kaya ikam-ikam nih jua. Kanapa? Muyak ja Tuhan melihat nang ngini jua. Jadi lalu beubah-ubah nah. Kanapa? Lita'arafu, hikmatnya bapipinanduan. Bah, belelain muha nih nah kada ada nang samanya. Jangan muha nih, anu nih gin kada sama nih, jeriji nomor satu nih nah kada sama. Ya. Jelas kah? Nah, jadi aku nih begamatan menyampaikan ke masyarakat nih. Karena kadang-kadang masyarakat minta lawan kuburan syirik jar. Amun manuhanakan bujur ai. Kita kada manuhanakan. Ai, sidin tu sudah mati jar, bapa minta, kada mati pintar ai. Jangan sidin, ikam ja tuh masuk ke kubur kada mati. Bujuran. Percayalah. Hah? Nah, dalil nang logika aja dulu. Siapa ziarah, assalamualaikum ya ahlal kubur. Apa memberi salam munnya mati? Maka kada bagaduh wali, kada bagaduh wala. Ya Allah, siapa aja bila kita ziarah, assalamualaikum ya ahlal kubur. Antum napa? Lana salafun wa nahnu lakum tabaun. Nah, ya kah? Nah, nang kedua dalil mayit tu hidup di dalam kubur kada mati, Mungkar Nakir datang. Baapa Mungkar Nakir? Batakun, kada njulungi roko pang. Nang tukang talakin basiwara rajin nah, bila datang dua ikung malaikat, maka jangan takutan, jangan gementar, jawablah dengan tenang. Bila inya batakun, siapa Tuhan nyawa? Bila itu pertanyaannya, siapa Tuhan nyawa? Jawabannya Allah. Bila nang lain, terserah nyawa ai lagi, bisa-bisa ai jawab. Nya itu pertanyaannya, bila. Hah? Kena datang pas pahabisan. Nah, kena ada seorang laki-laki datang di kubur, hah? Datang di kubur nih, ya kah? Datang di kubur. Nah, bilanya betakun, siapa laki-laki ini? Nyawa jawab aja, itulah Nabi unda. Itulah kakasih unda. Nah, kaya apa handak pinandu lawan Rasulullah di dalam kubur, mun di dunia ni ja kada pinandu? Kaya apa handak pinandu lawan Rasulullah di dalam kubur, mun di dunia ni ja kada paham ilmunya? Nah, jadi belajar bagamat sedikit demi sedikit. Nah, kita kada tahu nih anak lawan abah nih, bisa ja tehebat anak pada abah kadang-kadang. Karena Allah yang betajalli dengan sakahandak inya, kada kawa diapa-apai kan. Abahnya behuma, anaknya pejabat, kan kada tahu. Anaknya kesian, anu, abahnya behuma, anaknya tuan guru. Nah, abahnya kesian miskin, anaknya sugih, mati pang sudah abah mamanya. Allah itu betajalli kada menggaduh abah, kada menggaduh anak. Bila Allah betajalli jadi. Jelas kah? Paham kah? Nah, di kayah Nabi Nuh ada kelebihan, di kayah Nabi Idris ada kelebihan, di kayah Nabi Musa ada kelebihan, Nabi Sulaiman ada kelebihan. Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki seluruh kelebihan daripada alam semesta dan seluruh kelebihan para nabi dan rasul. Ayo. Jadi Nabi Muhammad tu jaka sidin handak membelah laut, balah. Kayapa Nabi Musa? Dapat sidin. Lebih lagi dari Nabi Musa. Nabi Yusuf tu kayapa bungasnya sampai Julak Leha tegila-gila. Kada gagampangan Julak Leha, julak. Amun sepadan umur kukurang labih jatuh cinta ni julak. Julak tu kan tuha nang tapi benafsu lagi sudah. Iya jatuh cinta lawan Nabi Yusuf kaya apa? Sampai perempuan-perempuan Mesir yang diundang ke kota, ke istana itu semenyaan kagum dan berucap, "Ini bukan manusia, ini malaikat." Saking bungasnya Nabi Yusuf, itu separo Nabi Muhammad aja. Ah, kaya apa ikam? Ya, kaya apa? Hah? Ya. Cincin Nabi Sulaiman, Nabi di belakang becap khatamun nubuwah. Tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Kemana aja menghadap, pokoknya selamat. Siapa orangnya nang paling hebat? Nabi kita. Nabi siapa tuh? Nabi kita. Kada kegampangan. Nah, jelaskah? Pahamkah? Lalu paham sudah ikam. Nah, kanapa minta ulahakan kupi lawan bini boleh? Siapa madahakan salah? Maharagai bini bisa baulah kupi. Nah. Siapa maulah anak siapa? Allah lah. Tapi kan menggawi Allah lah. Nah, diperkosanya Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala betianan, kada mungkin. Siapa nang digawi? Bini, ya kalo? Nah, ini nang anum-anuman nih lah. Munnya aku salah minta rela. Ini piling aja mun kasap kada jua pang. Pina banyak nang anum-anuman ni kulihat mengocok. Kada tahan lagi menyandang dimapa. Minta rela munnya luput lah. Lebih minta rela munnya bujur kaytu nah. Anu, handak kawin jujuran kadada. Kada kawin pian itu kajung. Ya nang akhirnya tuh sabun Sunlight lakas habis. Kesian. Anu dikukurangi pintar ai. Mubajir. Kalau di situ ada wali Allah Ta'ala, ikam mengocok nalacok, mencurat ke tawing anu jamban, cos. Busiah wali nang itu, kesian sidin melacung di tawing jamban. Nah, diharagai tuh, jangan, jangan, jangan tadi pang, jangan. Dikukurangi mengocok, kada tahan lagi kam, bawa ja kawin. Ayo ja. Kadada duitnya guru ai, inya kawin kada lawan duit jua. Pokoknya jangan bapilih asal lawan nang babinian kawinnya. Jangan lawan ayam atau lawan kambing. Betianan kambing. Ya nang menunggui hatan lahir tuh. Nah, jar, mudahan jangan mirip unda, mudahan jangan mirip unda, jar. Mudahan jangan mirip unda. Pang lahir dasar kambing jua pang. Alhamdulillah jar, babaya nang meninggalakan abah jar. Nang selamat tuh. Katahuan sekalinya. Inikah pelakunya? Nah, iya kah? Lah, ini nang anum-anuman nih. Karena zaman sekarang ini godaannya itu nang anum-anuman nih. Bujuran tuh. Ikam banda ikam tuh kada segonol awak ikam. Cuma manggaduhnya ngalih. Ih, awak ikam ni gonol lo. Nang itu halus saja, tagonol awak ikam pada nang itu. Padahal jakanya dicor kah misalnya dulu tuh. Ih, ikat kah, jarat kah, kada kawa. Apalagi pulang di luar babinian bahambur. Noh, babaju tapi kentat. Ayo. Sian, bulik mandi wajib. Han, nuntut ilmu takalang dikawin. Ayo, nuntut ilmu takalang dikawin. Balum lagi kelas 3 aliyah, lulus kawin. Ya nang kitab kuning kada membaca lagi kawa. Han, kawin. Kenapa? Kada tahan lagi guru ai. Berapa buting dah sabun Sunlight habis. Han, ayo. Ayo sudah. Jalan yang bijak kawin habis ai. Nikah, jangan kada nikah pintar ai. Bujuran tak? Bawa kawin, bawa kawin lakasi. Umur lun anum aja lagi. Ai tapi nitu tuha. Ih. Buktinya tuha pintar pada ikam, bangun sungsung pada ikam. Kan balum lagi bangun, bangun dah inya. Menggarak kasian. Lah, nang anum-anuman nih. Kadada pang di muka nih pinanya nang pina mengocok tuh kadada. Di masigit bapa jua bakocok-kocok. Lah, alhamdulillah. Iyalah. Nah, jadi haragailah benda di alam semesta kada syirik. Kenapa kita kadang-kadang datang ka wadah tuan guru bila handak beranak bini minta tiupakan, berharap kalu pina pas, pas Tuhan di situ betajalli, pas bapang tiupakan sidin mendusur beranak. Nah, kada tahu pang. Inya ada anunya, ada jalurnya. Tuhan nang maulahakan jalur tuh. Nah, Banyu Zamzam tu apa niat? Kada gagampangan ikam. Mun banyu sumur biasa, kadada apa-apanya. Tapi bila banyu Zamzam, nah, ya Allah, ulun minum Zamzam supaya ulun ampih pangantutan, pang minum, kada bakantut lagi, babahaya jua. Hati-hati badoa, eh. Kada pangantutan, pas kada bakantut lagi, ka rumah sakit pulang, ya nang lalu, ya Allah, ulun kada jadi, minta bakantut pulang, bakantut tarus. Nah, hati-hatilah badoa. Nah, banyu Zamzam, ya Allah, apa niat kabul, lain banyu sumur. Nah, kada gagampangan ikam. Baju Nabi Yusuf tu disapuakan ka muha abah sidin, ampih kabur mata baju Nabi Yusuf. Lain, semua punya sir, semua punya harga. Itu aja sudah. Maka hargailah benda. Kita kada tahu, kadang-kadang ini sagan ini, ini sagan ini, ini sagan ini. Siapa diberitahu ini, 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 ininya itu, itulah urang nang luar biasa dapat keberuntungan. Ya, nang kadang-kadang daunnya sengot kucing tuh tujuh lambar jar, dijarang di banyu, banyunya ya secacangkir, diminum sagan darah tinggi, kita kada tahu, mun kada Tuhan nang mamadahakan, ya Allah. Nah, di situ berarti Tuhan batajalli. Nah, bila sakit parut, minyak gas lawan bawang habang di apa, diurutakan di buku lali. Nah, bila sudah mau bom meletup, nah, ya tu dagom ja bakantut, ya am sudah selesai. Nah, ya Allah. Bila pina anak, napa jar, mencigu-mencigu kah? Apa? Kain lampin kah? Nang rarabitannya nitu. Di situ sakalinya Tuhan batampai. Nyin Tuhan jua nang nyembuhakan. Cuma mencari haraganya nih di mana? Mencari haraga, mencari sir, mencari hikmatnya nih di mana? Nah, paham kah? Jelas kah? Nah. Jadi kita jangan menghina nih, kada boleh dihina, kada boleh. Semenyaan nih punya haraga berataan. Kita kada tahu. Memang manusia punya kekurangan, tapi pasti ada kelebihan. Allah yang bertajalli di manusia itu ada aja kelebihan masing-masing. Ada aja tuh, apakah, apakah kada tahu kita. Maka dari karena itu, sudah ulun padahakan, Allah sembunyiakan wali di dalam makhluknya, maka jangan pernah kalian menghina makhluk, siapa tahu terhina wali. Allah sembunyikan taat yang bila digawi masuk surga. Allah kada madahakan apa taatnya, oleh karena itu gawi semenyaan taat, siapa tahu pas kenanya. Sakalinya kadang-kadang minumi kucing ja hara surga. Nah, hara surga, melepas nano apa, apa ngarannya, lalat meijini mehirup sagan minum tinta haja surga, kada tahu kita. Jangan hina kebaikan. Allah sembunyikan Lailatul Qadar di dalam bulan Ramadan supaya kita menunggu di setiap malam bulan Ramadan itu. Arti menunggu di sini beribadat, kada nang menunggui di batang banyu pang nah. Mahadang mencari cirinya jar banyu tu mees. Nah, pohon pisang tabalik. Nah, lambat ja inya mahadangi tabalik, inya nang babalik ngintu nah. Iyalah. Seluruh dunia tenang, atmosfer-atmosfer berhenti, ranai seperti sedang menyambut sebuah kejadian yang luar biasa. Yang asalnya bumi bergerak, atmosfer dan segala macam bergerak di alam semesta, hinip malam itu. Hinip, kadada apa-apa, ranai banar. Malaikat turunan pulang ke bumi mencari urang nang beibadat. Isukan naikan inya. Nah, sayap-sayap malaikat nang naikan itu dari pagi sampai jam 8, bahkan sampai jam 9, hari mendung, kada kawa bersinar, dikalangi oleh sayap-sayap malaikat nang naikan ke langit. Baapa turun malaikat jar? Iya mencari urang beibadat. Jam berapa bulikan? Imbah subuh. Oh, kenapa imbah subuh? Talayur kah sidin jar? Kada, dasar jamnya naik ke atas. Nah, itu. Iyalah, malam babila guru malam Lailatul Qadar? Mun sama tia bungul kada usah betakun. Penting kita mulai malam 20 sampai malam 30 beibadat di Masjid Jami ini, mulai setengah berapa? Setengah 2 sampai setengah 3, nah mintu aja sudah. Jadi kawa bulik besahur. Bubuhan ikam ni kada tapi basahur jua pinanya. Kenapa guru kada basahur jar? Barasnya kadada nih, apa nang disahurakan? Sembahyang hajat, baca Yasin, salawat, baca doa, batu sembahyang tasbih. Bahajat minta lawan Tuhan tabuka hijab. Ya lah, sembahyang tasbih bilanya tuntung digawi diampuni dosa seumur hidup. Dah itu aja, tapi repot. Nah, bulikan, kada usah repot, bulikan. Kada usah belalau, pokoknya bila setengah 2 tes mulai tuntung, mudahan setengah 3, mudahan tuh, mudahan. Siapa nang handak umpat, bila kada, kada masalah, kada apa-apa. Artinya sakadar bahabar kaitu tuh. Nah, kena insyaallah malam isuk kita coba untuk membahas wahdaniyat dan kodrat tentang masalah kaya apa beibadat supaya bujur-bujur Allah yang kita kahandaki. Kadada telelek yang lain daripada Allah. Berharap hanya Allah yang kita kahandaki. Lain pada Allah kita kapinggirakan. Nah, supaya kawa menginggirakan nang lain, itu kita harus belajar dulu. Paling kada contohnya ini berlian sebigi, ini batu 15 biji. Kita kawa malapas dan membuang 15 biji batu karena tahu batu kada baharaga. Nang baharaga berlian. Nah, supaya kaya itu nah lawan Allah kaya apa? Mudah-mudahan Allah bukakan, isuk kena kita belajaran begamat dan mudah-mudahan Allah pahamakan. Taampun minta ridha, wallahu a'lam bissawab.